Assalamu alaikum warahmatullah, añí Ekramullah. Aziya 18 tarík Disembor 2021, sair budbaror hóbor. ARC News hóboror surhí. Janoré basaibólla Bangladecór ókule farebólla kucíc goijjé dé Ruáingaré wafes férot donor zoriya Mog bagir ref. Militari zimadar Min Aung Hlaingoré zoldittú zoldi dóri zaibolla búliyoré Bormár nomainna UNor zimadaror elan. Aiyédde 2025 mazé Mog bagir torfóttun decóittaré dibou hádiya hoi goijjé elan Mog bagiye. Arkanor Eng cóoror militari thaiyámottún becá-becí ziyata militari ókkoloré dóijje hoi elan Mog bagir. Hóboror tofsil. Arkan raijjot baki asé dé Ruáingga musúlman ókkolor uore Mog bagir torfóttun din bodin zulúm ókkol gorí aiyédde yíanolla búli janoré basaibólla búli dákor dec Bangladecót aibólla kucíc gorí aiyédde Ruáingga ókkoloré Bangladecór border guard BGB torfóttun wafes férot dedde yíanor mazé becá-becí Ruáingga ókkolóttun refor cíkar wala boni aá foredde yó asé. Arkan raijjot asé dé Ruáingga ókkolor uore becá-becí mosibot ókkol óiyoré aiyédde dó. Ruáingga ókkol háite loite becá-becí tonkisot fori giyói dó. Ruáingga dabai ucúd nofadde yíanolla búli din bodin Arkan raijjor Ruáingga ókkolóttun mosibotor dó mootor sámna gorí aá foredde yíanor fúañtiyana Ruáingga ókkol Bangladecór ókule faraibólla kucíc gorí aiyédde Ruáinggaré BGB torfóttun wafes férot diyé dé Ruáingga hodúnoré Arkanor mazé Mog bagiye ref goijjé dé yíanoré Ruáinggar maiyafuain ín armata Bangladecót farai baade elan goríyoré aiccé. Foóila baror mazé zodi Bangladecór BGB torfóttun férot noditó búli Ruáinggar maiyafuain ínottún refor cíkar wala boni aá nofoittó dé yíanoré Ruáinggar torfóttun perecanir sáte elan goríyoré aiccé. Mog bagi ókkolór torfóttun Ruáinggar maiyafuain ínoré bar-bar becá-becí ref ókkol gorí aiccé dé íbar mazé Ruáinggar maiyafuain ókkolóttun becá-becí noromor hál háliya loiyóre foóñiccé dé yíanoré yó Ruáinggar maiyafuainor bóin ókkolór torfóttun elan gorí aiyédde yíanor fúañtiyana din bodin Arkan raijjot asé dé Ruáingga ókkolóttun mosibotor sámna gorí aá foredde yíanor fúañtiyana Mog bagi ókkolór torfóttuno Ruáingga ókkolóre honó sóiyi torof loi ham gorí nozadde yíanor dó din bodin Ruáingga ókkolór maiyafuaindór uore ref ókkol, sexual violence ókkol goríyoré aiyédde yó asé. Ar dhákor torfóttun Arkan raijjot baki asé dé Ruáingga ókkolóttun diyan biyaram loiyóre mootor mukabela gorí aá foredde éçe bútore beçiyain gurafuain ókkolór moot ói aiyédde yíanoré raitar hóboror mazé lekí aiccé dé yíanor fúañtiyana feçor biyaramot dó, golar biyaramot dó, oinno biyaram ókkol loiyóre yó Butidong elakat asé dé Ruáingga ókkolóttun mosibotor sámna gorí aá foredde yíanoré Ruáingga ekzonor torfóttun raitar hóboror mazé hoiyóre aiccé dé yíanoré yó raitar hóboror mazé lekíyoré aiccé. Arkan raijjot asé dé Ruáinggaré zoldittú zoldi basai loiyóre dec duniyair torfóttun modot gorí zonnán yían becá-becí zoruri óiyoré foóñiccé dé yó asé. Yían óiye dé Monu Daily News report. 2016, 2017 mazé Arkan raijjor bútore Ruáingga musúlman ókkolóre militari hókumotor dó Mog ókkole milizuli jenosaid gorónor zoriya Ruáingga ókkolóttun becá-becí mosibotor sámna gorí aá foredde yíanor fúañtiyana International Criminal Courtor mazé Min Aung Hlaingor bisar soli aiyédde yíanor dó Arkan raijjor Ruáingga ókkole sóiyi bisar faibolla búliyoré hár thaimor mazé ICC torfóttun kucíc gorí zadde yíanolla búliyoré UNor nomainna Tom Andrewsor torfóttun cúkuriya adai gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana zoldittú zoldi Min Aung Hlaingoré dóriyoré ekcén loi zaibolla búliyoré UNor nomainna Bormálla banai aiccé dé Tom Andrewsor torfóttun elan goríyoré aiccé. Bormár decíttar uore din bodin militari zimadar Min Aung Hlaingor hotá loiyóre zulúm ókkol gorí aiyédde yíanor dó decítta ókkolóttun din bodin mosibotor sámna gorí aá foredde yíanoré yó Tom Andrews or torfóttun elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana 2017-or August 25-or máze yó becá-becí Rohingya ókkolóre koum hótom karwai, genocide gorónor zoriya Rohingya ókkolóttun musibotor sámna gorí aá foredde yíanolla bóliyore zeduggún military zimmadar ókkolé Rohingyar uore genocide rape ókkol gorí aiccé ítararé zoldittú zoldi action loi zaibolla bóliyore Tom Andrews or torfóttun ar mattáyo Korim Khanor hañsé elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana ar dhákor torfóttun ICJ r torfóttun Rohingyar sóiyi bisar faibolla boóuttan dec miliyóre Rohingyar fokkó tíyaiyóre ham gorí zaibou dé yíanoré yó ICJ r statement mozin zana zadde yíanor fúañtiyana hár thaimor máze Rohingyar hókkor fúañti Bangladecót táki zaibou dé yíanoré yó elan goríyoré aiccé. Yían óiye dé The Arkan Express News Report. Aiyédde 2025-or máze Arkanot tákedde decítta ókkolóre Mog bagir torfóttun hádiya ókkol di zaibou hoiyóre Mog bagir hotá hoiya zimmadar Kaindugar torfóttun elan gorí aiyédde yíanor fúañtiyana Arkan raijjo Mog bagir hátot aizar goi dé yíanolla bóli decíttare kúcir sáte hádiya ókkol di zaibou dé bóliyóre yó Mog bagir torfóttun elan gorí aiyédde yíanor fúañtiyana Arkanot baki asé dé Rohingyar uore din bodin Mog bagiye genocide zulum ókkol gorí aiyédde yíanoddú ar dhákor torfóttun aiyédde 2025-or máze Mog bagiye hádiya ókkol di zaibou hoiyóre elan gorí ailé yó Rohingyare di zaibou dé yíanoré dahá nozadde yó asé. Arkan raijjor bútore asé dé Rohingya koumor uore din bodin genocide ókkol Mog bagiye gorí aiyédde yíanoddú Arkan raijjoré kessú thaimor bútore tarár andáre loi aibou hoiyóre yó Mog bagir torfóttun elan gorí aiyédde yíanor fúañtiyana military hókumotoré Arkanottún dáiyoré Mog bagiye hókumot bani ham gorí zaibou hoiyóre yó terrorist Mog bagir hotá hoiya Kaindugar torfóttun elan goríyoré aiccé. Arkan raijjot baki asé dé otóni decítta thaáiyanda koum Rohingyar uore din bodin Mog bagi ókkolé becá-becí ocánti ókkol diyóre aiyédde ibár máze Rohingya ókkolóttun din bodin rape or cíkar wala boni aá foredde yíanoddú zulum háiyoré aá foredde yíanor fúañtiyana Arkan raijjot asé dé Rohingyar górbari yó Mog bagiye furi sái gorí félaiyóre ehónor thaimor máze din bodin Rohingya ókkolóttun musibotor sámna gorí aá foredde yó asé. Yían óiye dé Arkan State AA report. Arkanor Eng cóorot asé dé Nabaka Thayam hoóde yíanottún becá-becí ziyata military ókkolóre Mog bagiye dóri faijjé hoiyóre Decemberor 16 taríkor hálotor máze elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana Eng cóorot ehónor thaimor máze zobordos hókumot loiyóre Mog bagi loiyóre larái ókkol soliyóre aiyédde yíanor fúañtiyana Mog bagir cáidottún becá-becí zita asé hoiyóre terrorist Mog bagi ókkolór torfóttun elan gorí aiyédde yíanor fúañtiyana becá-becí hátiyar cóo military ókkolóre dóri ziyata faijjé bóliyóre yó Mog bagir torfóttun elan gorí aiyédde yíanor fúañtiyana 2024 hoóde bosór ibá Mog bagilla kúcir bosór hoiyóre yó Mogor midiya ókkolóttun lekí aiyédde yíanor fúañtiyana hókumot Bormá ókkolólla perecanir bosór hoiyóre yó elan gorí aiyédde yíanoddú Mog bagi ókkolé becá-becí húciyar ókkol di zadde yó asé. Arkan raijjor Eng cóoror baki asé dé Thayam ókkolóre yó Mog bagiye sáf gorí kobza gorí loi félaibou hoiyóre yó elan goríyoré aiccé. Yían óiye dé DMG report. ARC News ore sóiya fúnoiya like, share, comment, subscribe gorí ókkolóre tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.